bahise bahamagara ambilanse, abaganga baje bamukozeho baravuga ngo byarangiye. Babiri muri bo batanga amakuru bavuga yuko bari babigambiriye ari bo bamwishe. Ntago bavuze icyo bakoresheje ariko bavuze ngo nibagera muri polisi ngo bari bubivuge. Mu karere ka Nyamagabe mu murenge wa Inkingi habereye ibiteye ubwoba byarishije abanyarwanda benshi cyane. Ibi byatumye benshi bahamuka abandi barwara imitima. Umwana w'imyaka 15 wapfuye urupfu rubi cyane. Iyi ni inkuru yarishije abanyarwanda, iyi ni inkuru yashenguye imitima ya benshi. Kararisa w'imyaka 15 y'amavuko wigaga mu mwaka wa 3 w'amashuri abanza yaje kwitaba Imana ku iki gicamunsi ku itariki zisanga 11 z'ukwezi kwa 5 2026 nibwo uyu mwana yapfuye yishwe n'abagizi ba nabi batahise bamenyekana. Ni mu gihe ishami ry'ubugenzacyaha riri gukora iperereza kugira ngo hamenyekane uwishe uyu mwana witwa Kararisa w'imyaka 15 y'amavuko, dore ko bamwishe urupfu rubi cyane. Uyu mwana bamusanze munsi y'umuhanda yapfuye yitabye Imana afite igikapu cy'amakayi ndetse n'inifomo yari yambaye. Nibwo umuturage wamubonye yaragiye guhinga mu gishanga cya Rubaya nk'uko bisanzwe, arangije abona umwana uryamye agira ngo n'umwana yenda waguye agacuho. Ahageze asanga n'umwana w'umukobwa wishwe urupfu rubi cyane. Abamwishe babanje kumukata umutsi w'izosi, barangije bazirikaho ishashi kugira ngo amaraso atava ari menshi. Barangije banamutera icyuma mu nda, nabwo bamushyiraho banda baramuzirika, barangije barazamujugunya hano munsi y'umuringoti. Iyi nkuru rero yarishije abaturage benshi cyane. Iyi nkuru yahamuye benshi, dore ko uyu nguyu akimara kubona bino yahise agwa muri koma. Nyuma y'iminota 20 akizanzamuka yahise avuza induru, aratabaza inshuti n'abavandimwe, n'inzego z'ubuyobozi zihita zibiziramo, n'inzego z'ubugenzacyaha buri inzego za polisi zisa zihagera zitangira gukora iperereza. Ni mu gihe kugeza amagingo ngaho hari gushakishwa abishe uyu mwana w'imyaka 15 y'amavuko utari ufite icyo azi. Bamwe mu baturage bavuga yuko abantu babaye inyamaswa. Kwica akana kangana gutya ni igikorwa cy'ubunyamaswa, ni igikorwa bakoze, ni icyaha cy'indengakamere. Bano bantu nibafatwa baze gukatirwa urwa burundu cyangwa nabo bicwe nk'uko bishe uyu mwana w'imyaka 15. Ishami ry'ubugenzacyaha ryataye muri yombi abagabo 2 bakekwaho iki cyaha cyo kuba bishe uyu mwana. Umuturage wabonye uyu murambo wa kano kana yaragiye guhinga mu ishyamba rya Rubaya, ndetse nibwo yazamutse ahinguye ari kuva guhinga, arangije abona umwana uryamye munsi y'umuringoti. Niyabyitaho azamuka gake gake, ariko biza kumutera amatsiko, aza kumanuka yongera asubirayo. Aravuga ati se uyu mwana yaba aryamye hano nta kintu yabaye? Nibwo rero yagarutse inyuma gatonya asanga umwana aryamye mu mukingo. Aramuhamagara, umwana yanga kwitaba, aramuhamagara, umwana yanga kwitaba. Birangira rero amukozeho asanga umwana yumye kera, yapfuye kera. Nibwo rero yahise areba kuno mwana asanga uyu mwana bamuteraguye ibyuma mu nda ndetse bamukata no kwizosi ho gato. Barangije bazirikaho bande kugira ngo amaraso atagomeza kuva ari menshi. Nibwo yahise atabaza inshuti n'abavandimwe. Inzego z'ubuyobozi ziraza, n'inzego z'ubugenzacyaha buzihita zihagera. Inzego z'ubugenzacyaha buzo zahise zikora iperereza. Babiri bahita batabwa muri yombi bakekwaho icyaha cyo kwabishe uyu mwana w'imyaka 15 witwa Kararisa wishwe urupfu rubi cyane. Umuryango wa nyakwigendera uri mu gahinda n'amarira, dore ko papa we yahise ahamagarwa byihutirwa aho yakoraga i Huye, aza yirukanka igitaraganya. Mama w'uno mwana we yahise agwa muri koma bitunguranye, magingo anga ntabwo arava muri koma. Abaturage bashenguwe n'urupfu rw'uno mwana, bababajwe n'urupfu rw'uno mwana wapfuye urupfu rubi cyane, dore ko bamwe mu baturage bavuze ko umugabo wishe uyu mwana ndetse nafatwa aze kuhita yicwa nk'uko nawe yishe uyu mwana. Ariko amategeko y'u Rwanda ntago avuga ko uwakoze icyaha agomba kwicwa, ahubwo uwakoze icyaha agomba guhanirwa cya cyaha yakoze, ariko nta bintu by'urupfu bijemo. Ngaho nguko rero iyi ni inkuru yarishije abanyarwanda benshi cyane, ni inkuru y'incamugongo, ni inkuru yahamuye benshi. Reka iyi nkuru yacu tuyisubikire hano, amakuru nakagaruka. Nimba ko bwa mbere ugeze ko muyoboro wa Kidasamura TV Rwanda, ibuka gukora subscribe, ufungura inzogera uzakimenya byinshi dukora umunsi ku munsi. Imana ikurinde, Imana iguhereze ibyo kurya, ndetse Imana ikomeze ikube hafi.